pasaban de largo, arrastrados por las fuertes corrientes de aire. ¡Shh! Garzas, cigüeñas negras, golondrinas de primavera, pasaban de largo ante aquel otoño que el ventoso parecía no tener fin. Esperaré a que vayas por donde voy, a que en tu alma me ves como yo te amo. Esperaré a que aprendas de noche a soñar, a que en tus brazos me quieras tomar. Esperaré que en los brazos me quieras tomar. Con él, me han visto con él y mañana cuando yo vaya al trabajo me van a decir, oye, ¿dónde está tu amigo? Y yo, pues claro, ¿yo qué voy a decir? ¡Ay, Dios mío, que me van a acusar! ¡Me van a acusar! ¡Me van a acusar de un crimen! ¡Ay, no, que irá a la cárcel como la Pantoja! Mojado en ti un mes para bordar de corales tu cintura y hacer burbujas de amor bajo la luna. Pero que, como decía mi abuela, lo mismo te valían para un roto que para un descosido. Era simpático, agradable, bueno. Podía haber sido cocinero, era un buen candidato a consejero, podía haber sido astrónomo. Si no hubiera tenido aquellas fantasías eróticas. Levantó la abuela y con su voz quebrada dijo: pienso en él todas las noches. Me acuerdo desde el día de aquel año en que partió hasta hoy, y todos los días elijo un hermoso poema y lo leo en nuestro paraje favorito. Reconoció la cara, se dio cuenta, recordó que su amigo tenía los ojos de agua. Y luego cuando se levantó y le rozó la cara, recordó que tenía las manos de cera. Margarita es perla en latín y en griego. Vegetal indagatorio en todo el mundo. Pasar de largo ante sus confidencias es pecado imperdonable. Las margaritas tienen, como se sabe, la prodigiosa facultad de responder a consultas amorosas. ¿Me quiere? ¿No me quiere? ¿Me quiere? ¿No me quiere? ¿Me quiere? Con la mirada desgastada, se quedó mirando fijamente el prado florecido de margaritas y esperó.